Par na lang ko i-share sa inyo ha, par na. Ingani magpista ang barpa paro. Instead na bantings ilang ginagamit, naggamit sila og mga recyclable materials kanang eco-friendly ba para magamit pa. Tanawa paron sa kanay. Check na to ha. Dili niya mo ha. Silingan na mo ni dili na mo pesta o man mo pesta. So ilang pesta sa May pa. Tara. Yeah. Taga-Davao mi bari. Woo! Let's go. So mo pa lang ning entrance par nasta nang ninduta mura siya spider ilang tema tapos mga shell ilang gamit par tanawar godo. Oh ayusa oy pista ba na kadayawan na. So kani pong diri ana side par dugay kay nako siya nabalad kung unsa na pero pagtutok nako par kadto day mga itlog sa tree tapos sa uban plastic para di ba nindot na kaayo na par samot na sa unahan mura na jud siya kadayawan no grabe naman jud ning barpa oy. So kani po diri na side para tanawon nimo siya mura siya mga star pero gamit na nila katong plastic na mineral par so nindot na kay na mas nindot pid sa unahan tapos diri par nana na sila mga kalingawan karon pa lang sa May pa ilang pesta pero nanay kalingawan karon par. Sakit kagihatag sa mahal na mong mayora. Di ang buko sa Ginoo nga padayon panghatagan mo grasya mo ang lungsod alang sa mga katawhan. So diri na magsugod ang pagtanaw nimo na mura na jud kadayawan par dili ni pista diri kadayawan ni nila diri. Grabe nindot kisa mata par tapos akong gina-zoom par kato ng mga mineral good par na plastic mineral o mura pwede ra man ganaon paro ninduta oy. So unique po di diri na side par kay straw ilang gamit par tanawar gud sa sige nimog suyo pug straw pwede ra man ganaon par. At gagamay tapos diri tanan ansay kung magpahuway nagsugod naglupad among agi lang dako representing Davao kay diri ko nagtuyo. Sir Rodrigo Duterte lungsod sa Davao mauwang Pinaka City akong ipasidar bong lumulupyo us Davao syudad sa duyan para nako ay makalabaw. Duaw sa among paraiso nga gamay lantawa ang syudad nga puno kalipay. Duaw diri pagpawalay ang Davao. Kanipat kay mura jug bulak pero gitanaw og taman sus kadto man day gyapon ni mineral par so kadaghan natong mga mineral par pwede din nato gamito gingana par no tanawar gud gwapo ka jud nako eh. Puno sa grasya ay lang So ingani din kabuhan niya na view par no hastang ninduta par dili man ni pesta par mura man ni kadayawan par. among syudad matiguan magkagbatanon diri di ka maglabad. Ngani na kanay sila diri magpesta par so karong May pa nagpesta pa. Di ba? Nice kayo. Untay nga na tanan no pati sa mua. Ang kadindot lang sila pesta par kay daghan mo kay sila tapos mga youth active kayo. Barpar na para to na mo diri sa barpa tara mamista ta. So para to par sunod pod bye bye.